Walla, ki óiye de báin? Ki óiye de no hoic? Tor jan sabi re náki tor mal sabi? Bodda, ki óiye de? Ki hoiddé no hoic? Zin asé beggún nela. Ó bái, añí misá hotá no hoiyúm. Añí ruza loiyóre. Tuáñrattú fún lagedde né? Añí diyum. Añár bekor mazé kessú thiañ asé. Ín meérbani gorí no loiyó na. Kiyólla hoilé, ín uggúa mojbur maincór amanot. Añí ín dito zaidde. Thiañ? Aró bekot? Há? Age fún de na. Dóro bái, añí mobáil loóni. Mogor añár bekottú thiañgín no loiyó. Allaye becók zane, añí ar zonor amanotoré dito zaidde yían. Ói, ede thiañ thiañ gorór uçá, tar bekkúa sasái, ki asé sasái? Haze baze sóiyi hoiyé de beça, thiañ asé beça. Ó bái, añí tuáñre hoiyí no ni, añí ruza loi de. Romzanor mazé misá hotá hoibálla zururot ki asé? Tui uzor diyóre manúic dhaki fattí. Añáráttu díyano no zaitó, tor bekor mazé thiañ asé de yían. Tui saití bóli añáráre misá hotá yó hoi fattí. Tui honó fol no uçó. Ó bái, misá hotá hoiyóre añár thiañ basai faittám. Kintu añár ruza basai no faittám. Dór ó bái, fún lo, tui zaigói faribí ó bái, za, za. Tui folór niki? Fún gá de folór, faile thiañ dóla fela. Tui za ó bái. Tui ki goijjós uçó? Deikkós né tui? Ruzar mazé eppúra misá hotá dó no hoó de. Tui añí loi ki gorídde? Añáttu córom aigiyói, añí e ham ín ar goittám no. Romzanor mazé no, fura zindigi bosór e hóraf ham ín añí no goríyum. Eilla ham ínoré añí thu, thu.